Kā jūs visi man stāst, Rūnisks saūlis kalēndars, bet stāstu vīdens kriten, bet šis mums kritu astavīt sūls, bet, kā sagai sūls, vīdina limkien, zentli sūls metta svaisa tīmenin, bet sen svaisa tīmenin vīdina limkien, as stankesman, kā as teinu, bet metan pagaunisi as Vasaras līgiemāns, be vasaras līgies astastvī, stāst zentlēm per vasaras līgiens, dirējumais tam runam, be zentlē stāst dēnāj, be tīmēns krūjas tviens tam zentlēm en pālies 21. Dēnēn, ēmē tālis pastan skritan, zentlē pastan metas skritan, pametan. Stvies gaptai kaujidai arviskai krūva, bet stabai stavīt subs sūls stvī en sirdu. Bebei kauka, debīgi ka kauka be sūls krūva. Stis pagan šai gaptai lanza ergi teinu stvī. Eimai tālis, bet ir eimai kitan zentlan. Stāst asaņas līgies, stāst asaņas līgies, bet stāst vakarai. Stavīda runa, dirējumajien vakarans, be šis linkis āst per asaņas līgiens. Tālis eidzējumā, zentli kalendis, be stvī āst zentlan stavīda runa per kalendins. Tālis eid, kaupāli stāst. Kas mēs kā gītīnu? Be gītīnu āst sēmenjas 23. Dēnā. Sēmenjas 23. Dēnā. Ve stāst linkis, be stāst zentlan per kaupālin. Tēnu āst kaupāli, be āst per gubuns preistan zentlan. Zentli sēmenjas 22. Tēt āst pēj satan. Šiandien nēst jau sēmenjas 23. Visējumā sērdā neivudzkanu.